thangkha. Tei tamo sanai chwng, sani moto mungsa kok kwrwi kwrwi chwrai phangni dukhu kosto kwlai phailaijakmani. Tabuk lukurok thani naiwi kisa jotono ano ani bwsani mungwi chubachu kisa ang naijak. Ani kokno jotono khulumbai. Dipor kaham, khapani takhuk tei bukhuk song, ang haino hai phai sokphaikha Chilgati amchaio. Omo hai kheno ang sal brum brum no norokni loge tongo, ang DK Molsom. Tini haino hai khoroksa chini Tiprasa nukhungo phai sokphaimani reason hwnkhe, thangnai talo chini Rohon Jamatia sikla phatar hasteo hai khe ba Bharat haktor Delhi amchaio, omo phatar hasteo, omo or jaga samung khaijakmani, samung khaina thangmani, nukhung chalokna bagwi. Phiya ba bini loge song kwrwi kho, bo kaijakya kho, bo sikla no. Obo hai kheno bo future ni bagwi wansugwi, in future ni bagwi wansugwi rang ajina bagwi thangmani, phatar hasteo samung khaina thangmani. Duty ni paiwi, duty paikha nogo, bini tongthaio, bini nok bara nai tongkha, bo to saimanya. Kiphil phuru, obo hai khe bini personal tongo bike, o bike bai suti yok phuru, thang phuru, ukulokni gari bai thuthaijakmani. Tabuk bini yakung baisa kwrwi kha, choi thang kha. Tabuk lukurokni chubachu belai kheno nangwi tong kha, bini buma sahormani bisingtwi, Rohon Jamatiani bini buma sahormani bisingtwi chwng tini phai sokphaikha. Lukurokni hamjakmung mankha hwnkhe o Rohon bini yakung kochom phano kaham kwrwng khe hamwi phaithung hwnwi, kaham kwrwng khe nogo kiphil phaithung hwnwi no nukhungni bororok, bini takhuk bukhukrok omo hai kheno lukurokni chubachu sanani bagwi tini chwngno kwbangmani bisingtwi chwng phai sokphaikha Rohon Jamatiani nukhungo. Phaidi hwnkhe chwng bini takhuk bukhuk, bini kwbangma oro jaga phaibaijak. Chwng borok bai kok salainai, Rohonni bagwi tamo sana muchung, lukurokni thani tamo sana muchung, o kwrwi hinmani kisani kok ya. Kwrwi, jotono kwrwi, kebo le gwnang gosiya. Giyan kwrwi bo kebo gosiya. Chwng jotono giyan gwnang. Haiphano chwng jotono bigra. O bigrani bisingtwino bini nukhungni, bini nukhungno yakarwi sikla jorao chalai baksa, sak chalai baksa, bayap kiching bai tongnani jora, tongthokna jora, obo hai khe nukhung yakarwi, ma phano yakarwi phatar hasteo samung khaina bagwi thangmani sikla jorao wansugwi naidi, obo hai khe, obo hai chwrai wansukna kwrwng phatar hasteo thangwi rang puisa ajinani bagwi thangjakmani, duty paiwi nogo kiphil phuru, omo hai khe ukulokni malkhung bai thuthaiwi bini yakung kaisa choi thangkha, chwng mangpili phunuknai. Tabuk phano Delhi hasteni kaisa hospital-o tabuk phano tongwi tongo. Belai kheno rang puisani biyalni bagwi nukhungni bororok lachi phano, kiri phano, nukjakna muchungya. Kwrwini bagwi nukjakna ma nukjakha. Tini ma nukjak sinai. Tiprasani thani chubachu sanina nangkha. Lachiya phan, lachi twtwi, kiri twtwi, kap twtwi. Obo hai kheno chwng tabuk bini buma bai chwng kok sana bai chwng kwrwngnai. Ingkok yang kwbangma nugwi mankha na boni takhuk bukhuk. Jotono achukjak Rohon Jamatiani bagwi tamo khlai man lukurok obono kisa bachalai sinai. Nwng de Rohon bumano bono. Omono Rohonni chini takhuk sikla Rohon Jamatiani umor 23 bosor sikho. Thangnai talo 19 tarik ba 20 tarik o bahai rok wngnai, exact date rok bo sai manliya. O jorao no patimung kotor wngwi thangmani bini yakung baisa choi thangkha. Nini bwsala tangwi phatar hasteo thang, mane bwswk bisi kakha oro Delhi o thangmani? Ani bwsala 2 bosor kaham phatar hasteo samung tang thang, company o samung khaiwi. Kwrwi jaba bo rang puisa kisa khlai de wng mano hwn thangmani si tini omo hai gotona wngwi. Ang Kwrwi borok ba ang lukuni thani kisa chubachu naio. Mungsa kwrwi ang jaga sompoti phalwi ang ani bwsano haikhe pade basta romani luku borok rok thani 5 taka de wng 10 taka de wng ang kisa chubachu naio ang. Ang tei ta hin sasi ang sani rwngya. Norokni nukhungo khorok bwswk? Chini nukhungo ani bwsa okra masa tongo, ani bwsa kusu masa tongo, bwsa kusuni boy omono tabuk omo hai obostha, ani bwsa kusu hwnkhe 23 bosor. Okra hwnkhe no 25 bosor. Bo bwswk jora pore? Ani bwsa kusu hwnkhe class 9 jora pore, class 10 jora. Class 10 jora poriwi kamio tongwi wngjakliya. Phatar hasteo thangwi rang ajina thangmani. Ajina thangmani. 2 bosorni bisingo norokno tamo tamo, mane income khlai di hwnwi ba rang rok rohor kha, bwswk rok rohor kha norokno 2 bosorni bisingo? Rang bo haino je chukmani no 5000 rok, 10,000 haikhe rohor tongo. Mase rohor tongo. Mase rohor tongo. 2 bosor kakha. Aphuru to 21 bosor sinai kho hai da? 21, 22, 23, tabuk 23 bosor kai tebo na? Takhe 23 bosor ka. Belai cherai kho ta, hai phano uansukna kwrwng hwnwi wngwi se bo mai thango. Ma phano uansugwi buchiwi, nukhungno buchiwi hai da. Hwnkhe tabuk yakung do choi thangkha. Yathek ani bwsa khe yathek kosom pai ta, pura kosom, pura dwrwk choi paijak. Hwnkhe tabuk nwng tamo nai lukurokni thani? Lukurokni thani ang je wngmani khoksa rwng khoknai je ang kisa chubachu nai. Tabuk boni condition bomo hai wng tong? Boni condition khe takhe kisa kok rok le sama ha, swkang khe kok rok sama ya. Kok sama ya. Tabuk bini yakung baisa kwrwi kha. Yathek baisa kwrwi kha. Yakungni bade tei tamo tamo injury wngkha? Boni bwkha rok bo durot wngjak, yaktwk bo durot wngjak, kwbangma durot wngjak boni. Bono taklai yathek le omo wng pai ha, boni bwkha rok omo wng tong ta durot wngjak. Sak sak murwk aro? Boni baba thangjak, boni dada okra masa thangjak. Borok khoroknwi no na? Borok khoroknwi. Tabuk rang puisa rokni bomo hai wng tong norok oro jaga? Rang puisa rok khe kwchwng kwrwi pharwi omo wng tong, kosto wng tongo. Mane nainani bagwi de rang kwrwi na tei phainani phatar haste bo bomo hai? Nainani bagwi bo rang kwrwi, phatar haste tei phainani bo rang kwrwi wng tong. Obo hai. Thangnai talni 19 tarikh ni siming omo hai wngmani na? Hwnkhe thangnai talni siming tini 4 tarik bwswk khoros thangkha na bono? Tak jora tei 9.5 lakh thang tongo. 9.5 lakh? Tei bwswk thanai chwng to kwrwi borok, chwng tok je tongmani nokthai hukthai pura phalwi paijak, chwng tak tongjaknai se kwrwi wng tong. Nini mal mata, nini nukhungni somporok thung phalwi? Somporok thung phalwi nai ang tak tongjaknai poito kwrwi wng tong. Hwnkhe ang lukurok thani kisa chubachu nai je chukman jora twi. Bo to sikla jora si na, sikla siko chwrai, sikla saslo si. 20 bosor jimi si chwla rok, sikla romjago. Bwrwi tongkhe to 18 19 omo hai. Hwnkhe khwnai mankha na, lukurokni chubachu belai kheno nangwi tongkha, tabuk bini ama saichungno nogo, kebo kwrwi. Bini bwta okra tei Rohon, tabuk je patinai Rohon. Bo masa tei bini bwta masa tei bupha tei buma khorok bwrwi se borok nukhungo tongjakmani. Omo hai kheno borokni nukhungo phaikha tini tei yang khoroksa bai chwng kok salai phainai. Yongni mung tamo wngkha? Ani bumung de Pusporani Jamatia. Oroni kamini bole Silgatini. Boni naini kwlai ta. Bini nai kwlaio. Rohon age tamo rok khlai nogo mane? Age borokni rabar bagan tongmani ba rabar kisa misa rai tongo. Hinkhe usurok bai kulok maliya boni baba rao. Hinkhe tepa rok nai rai tongmani ba ang baire thang sini ama, chwng nok ari no. Hinkhe thangkha. Tei tamo sanai chwng, sani moto mungsa kok kwrwi, kwrwi, chwrai phaisini dukhu kosto kwlai phailai jamani. Ekdom chwrai kaham na bo? Ekdom chwrai kaham, naidi. 21 bosor bisio se bo nukhungno yakarwi, maphano yakarwi, phatar hasteo samung tango. Bui to Bengaluru hwnwi thangbaio, Hyderabad, Shillong, ne kisa hak, mane ganda, kisa ganda ro thangwi samung tangbai de ba, bo to belai kwchal si. Delhi bo si. Ma ba kebo subai thangnai moto, omo hai borok buya. Hwnkhe bupha bai bwta ba yokliya, ma thangkha borok ba kwrwi karai phano solok ari nawi thungwi je jaga sompoti kisa tongmani. Buini yago khiklai no ma thangjakha. Naile tongjakmaya ba, o haikhe nwng tabok borokni kwrwi twtwi 8 lakh, 9 lakh khoros khlai, tak phaiyani bangwi bo. Aswkno borokni rang puisani somosya. Hayano harwani, aswkno borokni rang puisani somosya tabok kwlai tongo. Hinkhe haini bagwi ang borokni nukhungni bagwi ang jottoni lukuni thani kisa koi hormung sanjago borokno. Lesa masa phano takhukrok bukhukrok ha hodani borokrok borokno kisa phano chubachu rwjak baidi. Bono tabuk bisi baro yathek tang sumani. Taksa se kwcharo hansok ya kho. Bahai khe bo bono toi phainai chwng, je bo kwthang tongmani jora twi phano. Haini bagwi jotoni thani kisa phano koiwi sajao. Aswkno ang tei tma sasinai je aswkno borokni bugi tongmani, bugi gotwi tongmani. Boni chwla masa bwrwi chwla kwrwino. Aswkno borokni achai Bwrwi kwrwi na? Bwrwi kwrwi. Hwnkhe hamjwk rok simi phainai tamane chamri rok phailiya ta bini nukhungo omo hai. Khwnai mankha na? Thango, ano sai thango nai. Ang tabuk phaikha hinkhe kaijak phainai. Hai hin sai thango. Thangmani bo ei Bangla bai sasinai asar mase rod phuru rod rok akorok nai thangjao. Bo si hai gotna. 2021, sorry, 2021 thangmani. Tabuk, ha? Tabuk bwswk? Phaiwi thangpimani bwskang asar mase. 2 bosor kakha na bo thangmani? Thangmani ba 2 bosor, 2 bosor, 2 bosor kakha. Thangmani ba thang phai khe. Bo nono, norokno bwswk bisi pore bo nogo kiphilnai ba phatar hasteo kiphilnai hinwi nono kok rikha? Mane 1 bosorni pore phainai hinwi sai thango. Bwskang bosoro? Thangmani ei tabuk Asar, Srabon, Bhadro, Asin, 4 mas khusi. Bo thangmani ta. Hinkhe bo phainai 1 bosorni pore ang phainai nai. Ang phaikhe kaijak phainai. Hai hinwi hoi thango ta. Boni swkang ba thangjak 4 bosor hoite 5 bosor de wngkha na sidung. Ang bo aswk hisab khe narwkjakya ba. Hinkhe bo tabuk phai thangphimani khe 4 mas kala. Khwnai mankha na, Rohonni. Santi kwrwi kha gwja, bipang chwng noksa no ari, nok ganda gini jati gusti. Joto chubalai kha na. Khwnai mankha na bini, Rohonni yongni khuktwi, bini yong nai di kwlai nini, bini nai. Bini yong, naini khuktwi khwnai mankha na Rohonni nai. Belai kheno or jaga bwrwi bodol rok phaiwi bini bachwi song, bini bai song, bini kaki song, bini mami song, bini nai song, joto bini yong song phaiwi muktwi kwlai baijak jotono. Ang nijeno muktwi ma kwlaio. Tamo hwnkhe sikla jorao, tongthoknani jorao, bayap mare kiching bai halogo tongwi, tong kwchang khe omo hai enjoy, ang joto ma tongthogo jorao ba. Sob somoi to salbrum to tongthogwi manya. Jephuru tongthokni sal phaio, aphuru ma tongthogo. Chwng borok bini wngwi tamo tongthokya tongma, jotono tongthogo. Waisano achaio, waisano thwinai. Achaikha, langta khe achaikha, thwiphuru bo langtwi khe ma thwilaio, ma tangwi ma thwilaio, omo hai. Chwng khoroksa manob jati wngwi joto bigra wngo, gwnang wngo, joto gwnang wngwi achai phaiya, bigra wngwi achai phaiya. Obo je kwpalo swijakmani, bini kwpalo swijak tongo na a Rohonni sikla jorao, sikla chaslok jorao, tabok bini umor 23, 23 bosor sikho. Thangnai 2 bosor wngkha. 2 bosor, 2 bosor wngkha thangmani. O nukhungno wansugwino, ani nok nukhung hamya hwnwino, bo wansugwino, omo bai wansok kuthuk wansugwino, wansokma kuthuk wansugwino. Ma phani bagwi wansokna kwrwng, nukhungni bagwi wansokna kwrwng. Obo hai chwrairokno tabok phatar hasteo samung khaina bagwi thangmani se yakung baijakha. Tabok phaikha hwnkhe para bororok bini takhuk bukhuk jati gusti rok nukha hwnkhe se bini gana o se phaima glak yakung koso nugwi. Baksa to kwbangma phatar haste rogo samung tangna bagwi thanglaimani baksa ba thwiwi pailaio, mane kwthwi mang kwthwi rok sokphaio. Tripura haste o omo hai kwbangma chwng nugwi phaikha. Chwng to ayang ayang ma thango. Tiprasa rokni kami kami beser beser amchai rogo chwng thangwi phatar haste o samung khlainai rok eba sebuk khlainai rok bo haino, jemon CRPF, Indian Army, obo hai kwbangma BSF rok phatar haste rogo kwbangma hakchal hachal rogo sebuk khlainai tongmani. Baksa ba judo nanglaiwi mang kwthwi rok sokphai bai bo omo hai. Hwnkhe chini Tiprasa bising chwla rok, bwrwi rok, specially chwla rokni bisingo no bangkugo, jara bekar rok, pora paijak, graduation paijak, obo hai lekha pora gwnang, omo hai nogo haino achuk tongna muchungya, omo hai wansukna kwrwng rok phatar haste rogo thangwi rang ajina bagwi thanglaimani, mang kwthwi rok sokphaimani, obo hai kheno chwng nugo. Phiya ba mang kwthwi thwiya phano, bini langma choya phano, bini langma chojak swk, tamo hwnkhe yakung kochomwi thangkha, bo phaikha hwnkhe baksa to phatar haste rogo thangwi, baksa bo sebuk khlaiwi nogo kiphil laikha hwnkhe takhuk bukhuk rok lamsogwi nahar laio, lama ordek jora eba airport jora rogo obo hai chwng mangpili nugo. Ang nije bo ma lamsok kha, thangnai bisi wngkha, thangnai tal 2-3 mas ni swkang rogo ang ma thangjak. sebuk khlainai rok ma lamsokmani. Omo to samung khaina bagwi, buini plate huna bagwi, buini swi mwrwkna bagwi, buini nok mwrwkna bagwi, buini kwbangma kosok mwnam hunani bagwi thanglaijago. Nukhungno wansugwi, obai kheno bo phai phano bini takhuk bukhukrok bwkha tongthok glak, baksa to bwkha tongthogo, "O, ani sajla phaikha, ani busuk phaikha," hwnwi bini naisongbo khatungjaknai. Hwnkhe bo to yakung se chokjak thangkha ba, belai kha khamjaknai kok. Omo hai kheno chini Rohan Jamatia, Silgati amchaini, Silgati o bini nok omono. Kutha nok nugwi mankha no, omono bini tongthai. Bo phaikha hwnkhe orono tongna hwnwi tongmani. Plus phaiwi bo kaijaknai hwnwi tongmani. Bini hamjakma chwla, bini hamjakma bwrwi rok tongkhana, jehetu sikla ba bobo, sikla jora o ba. Hwnkhe omono koimung ang ese ang khoroksa koktwma thumnai wngwi Tiprasa rokno ang omono kok kwcharna muchungo. Jara Tiprasa kha gwnang maya gwnang rok. Omo hai kheno chwng chubalai kha hwnkhe belai kheno ang hamnai hwnwi uansugo. Bini ani video o boni GPay number tongo, eba PhonePe number chwng video ni screenshot o chwng rinai. Tabuk ang kokduk number eba mobile number ang tabuk saklaiya, jehetu ani yago kwrwi kho ba, chwng edit khai phuru chwng o chwng screenshot o rinai. Abo to ani, ang to by heart maya ba. Hwnkhe omono khoroksa bai chwng kok salai bini omo nana wngkha na, omono paithak ang video swnam se. Nwng tamo kha bini, Rohan? Boni nai no ang bo. Bini nai kwlai o na? Boni nai no. Nwng mane Rohan no kaham kwrwng khe yakung koso wngyawi, yak koso wngyawi kaham kwrwng khe sok phainani bagwi nwng imang rok nuk tongkha na na? Ha. Hakhe ba nukjal haya do imang ba, je bo hai khe gothona khe se chwng ba thubo thulai maya, o sarsa thupa imang nukjak ta. Sarsa sarsa ma thulai jago. Salo mai phaisa rok ma wnglai tongkha ta, mai bwtwi rok nunglai to. Kisa ni kok ya bo belai si. Yakung koso to kwbangma no. Bo kwthang tongpha kwthwi. Hinkhe chwng bono uansukma tong ta. Jib mai phai phano boni jibon kwrwi kha ka. Chwng bo ma uansugo ta hi. Haphale ta khlainai ba. Boni kormo hakhe si suijak hinkhe tale khlai chini. O hakhe chwng bo mas yakung bai si joto nini hati o thangnani, bayap ni oro thangnani, nini takhuk bukhuk ni oro thangnani yakung bai si, yakung si kwrwi kha hinkhe bai khele nini kha muchung phano bwkha o hamjakma tong phano a borok no mane thangwi maya ganda o logi o omo hai. Hwnkhe no yak bo hwno yagra no, yathe bo yagra no, khe yak ba ta soi de ma paini bo bwswk jora se bandage khajak khe nuk ta hi. Boni photo o. Hwnkhe o yaksa de twma de khlaijak phiyoni. Hwnkhe bahai boni jibon ba kwrwi kha wng sinai na ble. Hwnkhe bahai bo chwng maya wngwi. Hai sara din mwktwi ma sokolai sikha de. Bui hai borok sijak bo wngya. Aswk suja borok si kaham ma si. Bo se o hai rok hwnkhe ba chwng maya mango. Chwng bo boni bagwi ma kago hai wnglai tong ha ta joto no. Do, hwnkhe tini bagwi aswk no sinai, jotono hambai. Nwng Rohonni tamo kwlai nana? Bo nana no. Nini nana ni kwlai na? Tabuk to norok o bai khe yak phorobma hinkhe lukurokni bwskango phunukmani. Omo to kaisa koimani si. Chubachu sanmani Rohonni bagwi. Tabuk to phatar haste o thangmani, samung tangna bagwi. Rohonni bagwi tamo sana muchung lukurokno? Chwng ba tei ta khe sasinai ba kaham kwrwng khe chwngno nirok chubachu khlaiwi kaham kwrwng khe pa de malai rok phijadi hinwi chwng khe nirokno onorot khlai tongjak ta. Lukurokno? Lukurokno. Nwng tamo kwlai Rohon? Ang boni Rohonni nana no. Rohonni nana. Baire o samung tana thangmani. Hingke? Jekunu kaisa bepar tei phale bike kasai phano gari bai phano bo accident wngwi yakung choi thangkha. Aswk kaham khe tole chwng Delhi ni si oro ba aswk kaham khe sihorya. Yakung hamliya hingke ba asujaka hospital o, sobarok bo tilangkha, sobarok bo borti khlaikha, abono siliya. Je chwng khnamani jora to yakung choi thangkha. Hingke yakung rasui ma paikha hamya ba. Hingke bono tubunani bagwi Delhi tole boro jaga wngwi tongkha, abo or jaga ya. Hingke chwng bono tubunani bagwi rang kwbangma khoros nangwi tongkha. Hingke aboni bagwino chwng jotoni thani khoksa lepsa mada manjano hwnwi koijao. Do yakung kaisa tangsojakmani siniya, boni yagra sasi kuno bisas si kwrwi kho. Yagra yak bai pura sori si boni kuno thikana kwrwi, hinkhe bono mai kaisa phade chamano, chajamano yagrok swnawi twi phaikhe. Haini bagwino lukuni thani o chubachu de kisa chwng manjajano hwnwi jotoni thani no koi hormung khe sajao. Acha, nwng khe tamo kwlai? Boni nana. Bini nana. Rohonni bagwi tamo sana muchung lukurokno? Lukurokni thani o kisa chubachu chwng omo bono bahai khe no kaham kaham khlai phirok rok tei mano bono nai. Yathai to kwrwi khano waisa yak bahai no bahai bo wng thangnai samaliya. Ebo aboni bagwi no bono kaham kaham khlai de no to mano hinwi chwng lukurokni thani kisa phano bokhoksa bokhoknwi phade chwng chubachu rwjak mano hinwi chini kobokma aswk. Nwng bini tamo kwlai khamung? Ang boni nana. Boni nana nga? Acha, Rohonni. Nwng tamo kwlai? Rohonni tamo kwlai khana? Ang boni pi. Bini pi kwlaio. Do, joto bachawi no salaikha. Nwngbo Rohonni bagwi jehetu bachakha ba. Boni o nokhla bo, bini o kutha nok bwskango, hai da? Tamo sana muchung lukurokno? Lukurokno kwcharmung kok, jate Rohon omtwi gotona wng tongmani ba haya de kaham khlai tongmano hi boni bagwi chubachu sanmung yagra yak bo haya ba jate yak bai mai khol phade chama drok wngmani bagwi bono hamrwi twi phaiyani bagwi lukurokno khoksa khoknwi je chukmani sajago chwng. Nwng bini tamo kwlai khamung? Ang boni pi. Bini pi se kwlai na. Rohon age tamo tongmani, tamo khai tongmani? Age bo nogo hai kisa kam rok khaio, nogo rubber rok rao tongo kaham no bo, borok bo kaham no mui khai wngya. Hai mang tei kha rok ma dukho wng lai sio ta chwng. Age nok rok tongo, tongphuru rogo bui bai kunu walai kaijak rok. Kunu walai kaijak rok kwrwi na? Borok kwchang kwchang tongmani. Hwnkhe nukhung hamya ba? Nukhung hamya ba, phatar haste ma thang ha. Buma bupha no phade charwk ma jano hi bo thang jamani no. Acha, da, hambai nono, yang tei khoroksa bai. Kakal tamo kwlai nini, Rohon ni? Ang boni omo chuchu kwlai, ani bai ni suk, ani bo suk no kwlai na, ani suk no. Hwnkhe Rohon mo tabuk khuk chwrai kaham, age bo nogo tongphuru samung rok tango, kisa masa buino tepa rok khlaijak, yak rok thangjago, rega rok mankha khe rega rok tangjakmani. O rang bai nukhung kulokjak, chukjak saya ba, teksa phatar thang khe teksa rang puisa ajemai nukhung chukjak manjano, hinwi boni nukhung rok cholewani bagwi rang puisa phatar hasteo thangjakmani rang ajem thangmani. Bo kisa bike durgotna lamano wngwi tak boni yakung kongsa tansai ma khibikha, hwnkhe yagra bo yaktwkni bo haino tabuk baijakno, hwnkhe bono bo twi tansai ma khibina, boni kuno tabuk sure kwrwi kho, hwnkhe bono chwng kono mwtai yakung to kwmai thangkha, hwnkhe yakno kongsa ma rwkha khlai, boni bobishoto bo mai khorsa kholsa ani khiyani se tini thangani khiko suwani nango chwng latrine thangkha khe, hwnkhe bo tongno kaham kwrwng khe ma swnarwi twi phijani khlai lukuni thani o. Kisa chubachu sajak laimani se, hwnkhe lukurok kisa chini o Rohon Jamatia ani sukni bagwi ja chukjakmani, kisa khoksa khoknwi phano ja chukmani kisa chubachu khlaibai kha bai koijak. Bwswk bisi thangni bo? Koi bosor wngkha? Bo tabuk 2 bosor cholai tongkha. 2 bosor. Delhi bo na? Boni umor hwnkhe 23 bosor. 23 bosor. Khuk chwrai, chwrai somoyo no bo omo hai kwrwini bagwi, nukhung kwrwini bagwi bugi ma tongwi jakha baire thangmani. Tei boni o bisingo se boni tei kwpalo birima nangwi tei de boni yakung kha kongsa kwmai thangjakha. Hwnkhe yak bo bahai wngnai bono samaya, tak to chikitsa choloi tongo, hwnkhe rang puisa phari samung nangma ba, o rang puisa kisa chwng chubachu sanlaijakmani. Kami pore singmo bini? Chini Udaipur amchai yo kwlaio, hwnkhe kami hwnkhe chini Silgati. Silgati na. Do kon do, hambai. Hambai.